Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. September ni 3, tlawngkai ni thum, zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu nasa zet ih hnaṭuantu Chinland Council, Tamu peng ah do awknak a sosang, Kawkareik peng ah ralhrang 40 zikte an thi, ralkap mithar 30 lenglo an tlansuak. Ceuci le Ṭawngu peng do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin captain pakhat telin minung 18 an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Nasa zet ih hnaṭuantu Chinland Council. Cangantu in a hmuhmi pakhat cu Chinland Council, CC, hi dothlengnak ah a hmin men in dothlengnak a tuah a si tiah an timi cu a dik lo a si tiin a hmu. CC ih a hnaṭuanmi pawl hi thlanglam Laitlang ah siseh, saklam Laitlang ah siseh, a kut ke neh hmuh ding um thluh. Hitiin theitawp ih a ṭuan khalle zianghman tuah lo vek ih an rel a theih tikah a thinlung sungah umrem lonak tumpi a nei a si. Zovek boss khal ih ṭul zetmi cu teima zet ih hnaṭuantu neih. Cun boss nei lo sile mahte law zet pawl khi an ṭhangso a si ti cu zo ih sim ṭul lomi thudik a si. Chinland Council kan ti tikah CNF, CNA kaihhruaimi a si ti cu zapi theih cia a si. Curuangah CNA hi a lukaitu bik a si vekin CC cu CNA phaw a si kan ti thei. CNF, CNA hi 1988 rampi buainak namen loin a suah hnu ih dinmi a si vekin a kum khal a upa zet thlang. CNF, CNA cu 1992 hrawng ihsin a sungah cancer stage 4 nat bangin a thi zik ngaingai. Cuih kum lala ah thisuak loin thisen luannak thawn an caan a rak her aw, a poi zet. Pathian nung hminsaltu lakah hivek a hung suah hi kiangkap milem biatu pawl in in nautat nasa ding an rel lo men. Cuih buainak le thisen luannak cu a leh hnupi ah hngawng tampi a run nei ta a si cu. Khawte pawl ah vok, ar, sumpai a phunphun an run khong vivo. A pe thei lo pawl cu vuak le hrem an si. An hringhro. Khualal ṭuan ding tlai cu hell ram fate tla ding vek rori in an rak hmu, riahsiat za a si. Cutiin 2021 kum thar cu Happy New Year tiin pakhat le pakhat cibai aw in mithmai panten kan kut kan kai aw. Cung Pathian hnenah kum hlun in kaihhruainak parah lungawi thusimnak le hmailam caan hrang nunhlannak in caan kan hmang, a sunglawi tuk. February ni 1 zing kan vun tho cu phone signal a hlo thluh. Cutiin mangbang in kan um cio. Ralkap in thuneihnak an rak lak ziar ruangih thil thlengmi a rak si. Rampi ah thim khuazing a tlung. Cuih hnu ni thum ah hmun tinah duhphornak rong suak cupco. Ralkap in an meithal zangte an hmeh ihsin mipi tampi in an nunnak a liam phah. Chin ram lam kan thleng. Cutiin Chin mino tampi cu hriamkai lamah an pum an pe aw. Chinmi in kan neih sun hriamkai bu pahnih kan nei. Cumi cu Chin National Army, CNA, le Zomi Revolutionary Army, ZRA, hi an si. Kan unau Tidim mi ṭhenkhat cu ZRA lamah an feh ih training an kai. Mi ṭhen cu CNA lamah training an kai ih an member ah an lut cih. Mino ṭhaṭha cu an rak welcome ṭha ve. Thisen so le phurnak hin an motivation cu a sang bik ah a thlen laifang a si. CNA lamah a tam sawn an lut. Curuangah an mipum khal 2021 hlan hnakin 2021 hnu ih an mipum hi a let in an tam ti kan hmu. Dothlengnak tuahtu hriamkai bu fate tampi an hung suak ve. Cuih pawl tlunah CNA cu amah le mah pa bik vek ih a ruah khal hi a mawh lo lawlaw. A kutsuak hi an ṭhahnem tuk thawn CNA hin thil ṭha rak tuah. A liamcia kum ziangmawzat lai ah mi pakhat in cangantu hi thu a rak sut dah. Amah hi Pi Aung San Suu Kyi uar zettu a si. Hitin in sut, Pi Aung San Suu Kyi in communist policy in in uk maw, democracy dan in rampi hruai aw ha ana duh deuh in ti. Hitin ka sang, democracy hruai aw hi a ṭha bik a si, tiin. A minung le bu organization in lai a relmi a mal, policy sawn hi a thupimi a si. Cubangin CNA hi Chin ram hrangah 2021 hnu lamin ziangmaw cin thil ṭha an rak tuah ko nain an policy hi Chin ram remdaihnak, ṭhansonak, lungrualnak lamah feh loin anmah thuneihnak, cungcuang hleice pawl an hmuibat ruangah hiti can ih kan can thluhnak a si. Tufang thlanglam Laitlang ih MDF le CDF Mara kah-awknak khal hi CNA hrawlawknak thuk zet a tel ti cu zokhal ih hmuhmi a si. CDF Hualngo le CNDF karlak ih buainak khal hi CNA um lo bang ta sehla a felfai thluh ciami a si nain Falam kek neknek thluh seh timi ngan lomi policy an nei hi a poi zetmi a si. Unau Tidim lam khalah cu thotho, ZRA hi sualnak fate ah ruat in kahnak ding tarori an hawl. PDA le ZFU Zoland lak khalah a cu thotho, CNA hi a va dei aw tak lawmmam em. Hiti cingin CNA ukmi Chinland Council hi zianghman a tuah lo an timi cu a dik lo zia kan tarlang zo. Nasa tein a ṭuan in a tham a si. Asinain Chinram damnak lamah in fehpi loin vokpi in lei a nor bangin Chinram cu a nor rero a si e, tiah Salai Miu Min in a ngan. Tamu peng ah do awknak sosang. Sakai ramṭhen Tamu peng ah Kawl ralhrang le tualsung hriamkai pawl karlak do awknak sosang tuk, tiah thuthang hram in a sim. Kan dung August thla ni 30 zing ihsin Panta khua ih umhmun khuar Kawl ralhrang le an kut hnuai Biusawṭhi, SNA, Meitei tapung pawl in mipi ralkap control mi Tamu peng Namunta khua ah hmunram nor in an rak kah ruangah tu vekin do awknak sosang ciamco a si. August thla ni 30 ihsin kan kap aw ih tuini tiang kan kap aw rero lai. Namunta khua lawngah ni nga kan kap aw zo. Kap hnih in mithi le hriamhma ngah kan um veve ko ding nain kan fiah thei hrih lo, tiah thuthang hram pakhat cun Zalen Media a sim. Mipi ralkap pawl control mi Tamu peng Namunta khua ah kan dung August thla ni 5 khalah Kawl ralhrang pawl in hmunram an rak nor ruangah ni 4 sung rori nasa tein an kap aw zo. Tualsung hriamkai lam in nehsawh zet ih an rak do thei ruangah August ni 8 ni ah khan Kawl ralhrang pawl dung an sit thluh. Kan dung August thla ni 22 khalah mipi ralkap pawl control mi Tamu peng Khamik khua ah Kawl ralhrang lam in hmunram an rak nor ih tualsung hriamkai pawl in an rak nuai ciamco ruangah Kawl ralhrang pawl cu tuarnak neknek in dung an sip sal. Ralhrang Commission hin December thla ih an tuah tummi hrilawknak ding hrangah an sunzomi pawl lakir thluh sal dingin kan dung thla lam ihsi khan nasa tukin hmunram nor ciamco an si. Kawkareik peng ah ralhrang 40 zikte an thi, ralkap mithar 30 lenglo an tlansuak. Karen ramkulh Kawkareik peng Cungdu khuapi hrambun Khamaya 545 battalion ah raldo bawm ding ih thleng hmunram nor ralhrang pawl lak ihsin ralkap mithar 30 lenglo an tlansuak ih ralhrang in tawlulet in an hawl, tiah Karen thuthang hram in a sim. Kawkareik peng Cungdu khuapi hrambun Khamaya 545 battalion ah raldo bawm dingin ralkap mithar le P2C pawl an rak kuat. Cu pawl lak ihsin ralkap mithar 30 lenglo an tlansuak. Cuti an tlansuah ruangah Cungdu khuapi telin an tlansuah theinak ding ih an zumnak hmuahhmuah cu ralhrang in phit thluh in an hawl. Tlansuak pawl lak ihsin mi paruk cu an kai ngah kir sal zo. Cungdu khuapi ih rawl dawr ah an kai. Midang pawl khal nasa tein an hawl ciamco lai ih Cai Lilawn, Tamangiah, Ingdu, Phaan, Tanlun Lilawn pawl an kham thluh ih an hawl rero lai, tiah Karen thuthang hram cun a sim. Tufang cu Cungdu khuapi Inci khua ah do awknak sosang tuk lai ih hmunram nor ralhrang pawl lak ihsin ralkap nauta pawl KNLA hnen ih ra tlan lut khal an um. August ni 20 ihsin August thlacem tiang Cungdu khuapi kiangkap do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin minung 40 hrawng an thi ih ralkap mithar pawl khal an tel. August ni 20 ihsin thlacem tiangah ralhrang 40 hrawng an thi. Ruang an lak ngah theimi pawl cu Cai khua thlanmual ah khualal pawl an phumter. Hriamhma ngah pawl cu Cai khua ih mi bawmtu mawtaw chawsuai in Phaan sizung ah an hei phur. Tu vekin Cungdu khuapi kiangkap ah Bu LC Wa kaihhruaimi le KNLA ṭangrual pawl in ralhrang pawl an rak do rero ruangah ralkap kawngsil in hriamhreipi le missile pawl hmangin khuate pawl an kap rero, tiah thuthang hram cun a sim. Ceuci le Ṭawngu peng do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin captain pakhat telin minung 18 an thi. Paku ramṭhen Ṭawngu peng Pare khua ihsi ra pok hmunram nor ralhrang pawl cu lamzin ah an rak do ih Kawl ralhrang 10 an thi, tiah Warazing PDF ṭuanvo neitu in a sim. August ni 31 sun nazi 12 hrawngah khan Ṭawngu peng Pare khua ih umhmun khuar Kawl ralhrang mipum 150 rual cu khualeng suak in hmunram nor ih an vah lai. Pare khua hnar an thlen zawngah tualsung hriamkai pawl in lamzin ah an rak kap. Kap hnih kah awknak nazi 1 hrawng an rei ih Kawl ralhrang lam ihsin minung 10 an thi. Kawl ralhrang pawl cu an tuarna tuk ih dung an sip thluh. Umhmun an khuarnak Pare khua ihsi khalin dung an sip thluh. Nau le pawl in khuahnar ah an rak kap ih ralhrang dang pawl thawn khal an kap aw, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Cutivek thotho in Ceuci peng sungih mipi ralkap hmunram ah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl khal tualsung hriamkai pawl in nehsawh tukin an rak nuai ciamco ih Kawl ralhrang lam ihsin captain pakhat telin minung pariat an thi, tiah PDF hotu Saw Du Sin in a sim. Mani sun September ni 2 ah khan Ceuci khuapi ih Khalaya 60 ihsin Kawl ralhrang le Biusawṭhi cawrawi mipum 100 lenglo in Sittawng tiva tluan ih um PDF hmunram ah hmunram an rak nor. Tualsung hriamkai pawl in rel lo baksak in an rak nuai ciamco ih ralkap bo thum captain pakhat telin minung pariat lenglo an thi. Kawl ralhrang kut sung ihsin meithal zun sarih, RPG pukpi zun khat, cerek pawl le ralkap thilri ṭhenkhat an lo ngah. Hmunram nor ralhrang pawl cu tuarna neknek in Ceuci khuapi ah dung an sip sal, tiah PDF hotupa in a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi.